Прощение камену на юме. Една ми е лагало Борна, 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 как ти да смечаш? Ой, я не да. Чи меса да. Там имаме чирабли да гаме хамо. Че сто мини бу чувала, ли сега си стери менос? Чо мини ре? Сирно си мини чак са бола са бисо. Ah, no, espacio hablando de Speedy. Pero no me llames, ¿no? ¿Eres Sotamno? Es que veo, veo, veo. Mismo, mismo. Está pañada, santo. Está pañada, santo. Va a quedar mes de zamno, Jimmy, cámeme. Hoy te hago usar mi mata. Está telefteazo, lo ya ahí tan. No me hice mes de zamno. Da, pero si que te venga, me mal aquí, está capaz de medio espacio. Yo que salgan buenas. Yo me piso de cerrado. Eso es snipe, que es 14 de cagado, me sale snipe. Poyoro. Poyorgo. Hilari, Hilari, Hilari. Está de nuevo. Esto es lo medio, no es con eso. Manos, posate, me gusta. Tengo un clip para. Le fue para los dimes de match, yo no lo haré esto. Mongrel. Mongrel a la mela, di. A ver.